Organizasaun Mundiál Saúde entrega dasi tetu todan no sukat aas nian ba Ministériu Edukasaun, hodi suporta programa saúde eskolár. Serimónia ne'e realiza iha salaun enkontru Ministériu Edukasaun, tersa-feira, loron 21 fulan Novembru tinan 2023. Reprezentante OMS iha Timor-Leste, Arvind Mathur, hato'o agradesimentu ba Ministériu Edukasaun ninia kompromisu ne'ebé suporta ona inisiativa monitoramentu kresimentu iha eskola sira. Ha'u hakarak komesa ho hato'o ha'u-nia agradesimentu ba ita-boot sira hotu nia kompromisu ba suporta inisiativa monitoramentu kresimentu iha eskola sira. Tinan formasaun hirak-ne'e sai hanesan faze krítika iha labarik ida nia moris. No monitoriza sira-nia kresimentu ne'e importante liu ba sira-nia bem-estar iha jerál no susesu iha futuru. Monitorizamentu kresimentu mak tracking regulár ba labarik ida nia progresu fíziku no progresu dezenvolvimentu iha tempu naruk. Ne'e inklui sukat no rejista indikadór xave sira hanesan aas, pezu no marka dezenvolvimentu relevante sira seluk. Prosesu ida-ne'e la'ós de'it hodi garante labarik ida atu sai aas liu ka atu iha pezu boot. Prosesu ne'e hodi avalia sira-nia saúde jerál, estadu nutrisaun no problema potensiál ho sira-nia dezenvolvimentu. Informasaun ne'e la'ós de'it atu ajuda identifika desnutrisaun entre labarik sira, maibé mós sira-nia prova ne'ebé valoriza iha identifikasaun pezu esesu no obesidade entre labarik sira. Edukasaun no sistema saúde tenke prioritiza saúde no bem-estar estudante, pesoál no komunidade sira. Eskola iha knaar importante ba promove saúde, bem-estar no dezenvolvimentu labarik no adolexénsia sira nian. Ida-ne'e direitu esensiál no fundamentál ba labarik sira atu hetan edukasaun no saudavel. Enkuantu Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, Domingos Lemos Lopes hateten, ohin ne'e serimónia handover dasi tetu todan no sukat aas husi OMS ba Ministériu Edukasaun. Reprezentante husi Saúde Mundiál nian. Tomos diretór sira husi Ministériu Edukasaun nian asiste handover dasi ne'ebé maka oferese husi OMS nian mai iha Ministériu Edukasaun. Tanba ida-ne'e maka ohin dadeer-saan kmanek ne'e, ita lubuk oan ida iha fatin ida-ne'e asiste hamutuk. Sei distribui ba eskola ne'ebé-ne'ebé? Liuliu eskola ensinu báziku sira. Ensinu báziku sira, a nivel territóriu tomak. Dasi ne'ebé mak sei oferese mai ne'e sei ba hotu iha sira. Dasi hamutuk 640 unidades. Sei fahe mós ba eskola sira ne'ebé mak tuir kuantia ne'ebé mak iha ne'e. Mas ita sei haree lai, la'ós ita bá fó de'it. La'ós ita lori bá soe hela de'it. Lae. Mas formasaun ba sira, utilizasaun oinsá, ne'ebé, orsida ekipa diresaun asaun sosiál eskolár ne'e sei tun ba eskola sira. Ohin sira lori hela mai fó iha Ministériu Edukasaun, depois ami sei halo planu. Se ohin mai ami dehan katak ohin tenke ba Dili, ne'e orsida ita bosok malu. Ne'ebé sira lori tiha mai, na'in mós hamriik hela, tidak mungkin ha'u hatete kedas ona ba ida-ne'e. Ne'ebé na'in sira hamriik hela, hein lai, aban diresaun asaun sosiál ne'e halo ona planu, semana oin distribui ona ba eskola sira. Portantu, totál dasi ne'ebé OMS entrega ba Ministériu Edukasaun hamutuk 640, ne'ebé sei distribui ba eskola ensinu báziku sira iha territóriu laran. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.